Hello guys, welcome back to VST Parte YouTube channel. VST Parte YouTube channel in reng ka lawm lut seng cheu. Tuta dam hi video ka siem nawk a. A bula inthawkin a tawp chen lo en ding kan fiel nghal cheu a nih. Hi Baleswar fe ding kan nia. Kan hei fe zing a, hi kan hei fe mek a nih. Baleswar-a ka pa hi kan va fepui a. Ka hung entir ding cheu a nih, khuo khawm an hawi le hawi naw hai maw. Comment-a hai hung hril dingin ka hung fiel cheu a. Chun hi ceremony poimaw hai dam kan nei ding a na. Bikin tieng pang hai khawm sien la video hi a bula inthawkin a tawp chen ka hung cover vawng tum a na. Hi le hin, kei chu ka fe fena chu maw video hi ka thaw naw chu naw, en hawi naw ka ti chu san chu. Min ei fena hai hmu khan maw en hawi ka ti chu. Kei hi ka nuom zawng a na maw hi ngai dam. An hawi chu ei dam sung hun tawi te hin ei anga ei lang vel hlim taka ei um vel hun ei hmang vel an hawi chu. Kha lei khan ngai naw tieng lo ngai naw la video hai dam hi ka lo siem pei ding lai Pathien zara ka dam chun ka fe fena hai ka hung hmutir hlak ni cheu a na. Thil suol in chuong naw lei khan ei hung thawna hi mi support tu hai mi lo support pei a. Chun a mi la support naw hai khawma mi lo support bawk ding cheu hin ka hung fiel tak meu cheu a nih. Awle, tuhin hung suklang pei ka tih. Silchar khawpui hi ni. Hawi khawp el. Silchar khawpui kan hung khel ding an ta ti. A tawm a tam khawp el. Kan fe zing a ni hi. An hawi khawp el. Baleswar khuo ni an hawi ta ni. Very, very an hawi. An hawi taluo. Ka hung suklang pei ding a nih. Hi ro, an hawi dan a, dil. Lien khawp el. Khi bak hi bikin a na. Bikin lai a ngai ti. Bikin tieng a fei di. Hi va hi. Bikin compound a nih. Bikin compound a na. Hi hi. Hi bikin Presbyterian Church of India. Baleswar. Baleswar bikin a nih. Hi bikin sung a nih. An hawi tawp. Ngal khawp el. Quarter. Quarter. Nale. Quarter. Khum hai khawm a um ti. Khum. Khum. Choka. An nale hi dai chu. Kuoma, zana mi nei te, tengin, Vanlalzawmlien, Local Church Chairman, EC, Naiban, kan ta, Pathien thu lo ngaithla ngai. Hebrai bung 12-na, chang 2-na, na chen ngaithla ngai. Isu ei ringna siemtu le famkimtu tieng chu en sengin, ama chun a hmaa hlimna um lei chun muolphona chu ngainepin cross a tuor a. Pathien lalṭhungpha changpêng thil hang chung ta a. In hung sawl a, in thlarau tieng in hung chau nawna dingin, misuolhai theidana nasa tak tuor nuom chu ngei chu ngaituo ro. Lalpan a thu tak ei ngaithla tan seng a, malsawm pek rawh se. Le, ei hai inhlanna ei nei sungin, ei reng mipuihai, ei inhlanna ei Kan lo naw, kan lo naw ta. Vawisun hi Ngaipartlang Presbytery program ei dinga ri rum hun le hun takin, i hang thei hun takin, mi ko sin ko Pathien thu mai lo sin la. Tu khan ei contact tracer-in lo tak sa an thaw a. Lo thak khawp el a, mi lo an e ka chin dem la thaw thei lem kan na khawp le a ni. Hi lai hi quarter ei nei a. A ro tu ding ei ni chen chu. um ta lovin, headquarter khawm a lo um ta. Sienkhum tam tak el, vawisun ni hang el a lo um ta. Chu khawp el a, tuta ei khawmpui 11-na, Ngaipartlang Presbytery khawmpui 11-na chu in, resolution number 7-na dungzuiin, laia tirko headquarter hmu dingin tirko hung siem a, chu Lalpa zarin vawisun ni a hung le, hung taka le hung thei ropui tia, chunin headquarter Baleswar kohran na quarter hi um a ni leiin, hi kohrana mi a hung kal ding chu ding a ta, chunin vel ding a kha lem kha. Hi chairman khawm nang nei ta khawmin, an hminghai, a nuhmei le a nauhai khawm sien la, iemani a remchang huna, an nauhai khawm pa tak na hmun ni le, an hun khan nei sunhai hun lai hun an hung ei hang beisei a. Ni mani pu la lo ni chun, hi laia thalai te khawm sien kohran khawmin, an ni hai khawm ei hang hung nuom ei hang hung nei, hminghai suklang le, hmel rinna, production, chu hun lang nei, ei ni ta khawmin, pakhat khat hang nei, ei ta khawm nai hang nei, chu, nasa taka hun lang nei, ei. Tuta ei ta khawmin, hi lai headquarter hmu dingin, Presbytery chun, Pu L. Joseph appointment pha tak an pek a, nasa takin, nang ni pek si la, nang hna takin. Ama hi ei tirko thar dingin ti laia, appointment a um kan dinga, ei san tak a ni chu yang dan sin la, a lo sin la. Hun hmasa taka ei Ngaipartlang Presbytery aiawin, hi laia kohran thienghai Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka rawh se. Le, hi Ngaipartlang Presbytery chun moderator dingin a mi tlang a. Keima tieng panga chun tlingna reng ka nei naw a, chu sien la khawm, Pathien lungna ni leiin ka nuom naw, ka nuom le ka nuom naw, khawm hril thei an chuong naw leiin, Pathien hmingin ei hang kawm a. Hi iemani zat a tam lem chun, hi laia ei tirko, ka upa hin thang umna ni lei khan mi tieng ta. Mi ro thang that pe hin chu mi tieng. Ka ring chuong ta naw a, ei naw na khawm mi ta, ei ko a, tu ti naw, tu ti ti, ka ring ta naw a. Tirko Kirthang a sangpa ka ni ti chu, ka hmu sien la ka hming kha, conductor na ti ta, kei chu, ka hming tak chu Lalthanthang a nia. Pathien hming sien la dai ni chu naw khawmin kohran upa dingin, kohranhai chang le Pathien chang la tangin, ang um a chu dar chu hi moderator sin chen, Presbytery chun kan pek ta. Chun ei lo hriet dangin, eini Ngaipartlang Presbytery chun khang chen kha moderator hai local tin visit program siem hlak a. Amiruokchu nikum hmasa Presbytery khawmpui khan, hi ni chu Hun Veng a, ni lo. Veng lo veng sek khan, um ta naw raw se, ti kha, mi Pathien chun thu ta hung um a, chuonglei chun, local tin visit kha a um, vawiin a um ta. Tukum kei a chan a hung tlung a, ka ngaituona chun, ei hrat tang, ei hrat naw tang, Presbytery kan ni bawk si, kohranhai hian te lo va, khawmpui amanih, committee amanih, chia khawm tak ve kha, hi ma tawk na ding ti kha, ngaituo ta ding ni ti a, keima tieng pang ni ma ma tawk, a che lo um a. Chuong lai chun, thunun thei kei ni naw khawm kohranhai, inhriet theina le kohranhai hian ni kha ka ding, keima tieng ngaidan um a. Zani tarik 25 March, Pastor dinga chun, palai khawmpuihai kha inan thoka, Standing Committee member hai kuoma chun ngenna kan siem a. Ei sukbawm kan khawmin, khawtin chu ka lo thei naw thei a. Iemani zat bek chu ka lungril nan ka ta tunin, vawisuna palai khawmhaiin, iemani in pha thei a ni chun mi lungsiet inlang kan pek ro ding ngenna ka siem a. Chu chu ka ngen ang takin an pawm pek a. Local tin chu khang khawm suk thei pang ring naw a. Chun ei nei ta naw ni leiin, TA, DA hai exam ni lai khawp khawp lo tu ting bang chu. Ei pa lo tin na ka hriet lai ni ka lo ka tia. Dan ta kan ti ba ka tum lo ti khawp ila. Ni tum le ka tum lo ni khawp chu. Ka ti ku ta ma ni le ei ma ni ba ka ti ni ngai na kan ni nge na kan si ba. Tu tum ti chun boi dan hi. Hi pe ti program ni si khawm. Hi ba, an phal pek ti na ding chu ka pui khat. Ka hun hmasa tak ni kan hi ta. Lo hun kan tia, han pa. Hun kan hi ta lo, hun hui ran chu. Tulai ni commission program le, tulai ni kohran kan program hang pa ko le. Hun le hang le te kan ti kha, hun hang ko le ti kan lo ba. Hun nge na kan si lo chu, tulai ni ke chu ti ta. Taksa tieng khawm a chun, khawvel varna le thina tieng khawm a chun, iengkhawm hril ding kei ngai tum lo a nih a. Amiruokchu, Presbytery upahai na keima chunga hin, keima chunga hin, iengkhawm khawm hril khawm ngai dingin, puina chu hin, ngenna kan siem si, pui tu le chang chang a devotion hai a nih. Iengkhawm kai nen hin dingin, hai, pui tu ka ngen cheu sien la, ma hai tu sien la. Le vawizan, hi tu kai tieng ni ne hun ko ma la, ka khawp ila, ka hril hlak a. Kohranhai ni an tu hi, khawvel a tak, ka ti hlak a, keima ma la chun. Iemani committee, iemani an lo le, hai mani tak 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 ti, sawm tak ti, ni tu tu le. Ei tam tam, ei sawm tam, kohran, tak, ka ti hlak a. Ka lungril khawm hi em hlak a. Lungril khawm hi em hlak a. Kei ka mi tawk chu keima chu kan buoipui lo a. Hi kohran program, ka taka mi ru lai han pek khawm hi. Lo kan khawp ila. Tuta tieng vawizan a khawm thu hai hi. Kohran ei ni le, khawvel a ka ko su ei ni le ei dang lo a. Pathienin mihriemhai siem a, danglam taka mi siem dan taka, danglam tak ko hai chu kohranhai ei nih. Thilsiem po lai khan ei danglam a, a bikin a kohranhai ei ni chu. A thisena inchawk a ni le, khawvel mihriem khan danglam taka siem ni lai ni khan ei danglam chu, tuna. Vawisuna, kohran vel muan ve chu. Vawisuna inchawk ni lo chu, chena kan khat a lo tlak ni ngei na. Inhmu khawm ni ngei na. Khawvel chu china ram sin khawm. Ei la ti ding chu a nih. Amiruokchu vawisuna ka hmu hai kha, khawvel chu inhmu ta lo a, hmu ti khai an hmu ti khawm ding a ni le. A ni hmu ma le chu. Tunin kohran vel hmu ya ve kan ti chu keima. Naka. Midang ka hmu khai ve le hmu hi. Ka um kan ti pak me a nih. Le ka Lalpa ti. Ti ang thang ka tu ma le. Kohran vel hmu thei a, le kohranhai le hmu tang thei a, mi um te tu Pathien chunga lawmthu hang hril ni sien la. Le Pathien thu tieng panga, ei pawl khawmna dinga kan dit chu, ringna mi huoisenhai, entawn dinga min tuk tiran, Pathien kohranhai hi, inchuk ni rawng tak ei ni ning kan thei ta. Tuta ka ti lang keima tawk tawk a chun, Pathien thu hi, ka tak tak a ni Pathien kan pek hlak a, a hel le tik ko lo chun, chun a nei lo ei ni le, a hel ti, mihai ngai thiem zawng a, mihai ei thiem lo. Ya mi lo chu, kei pai, soi, le Pathien thu hi, la khawm khawm hlak a, ka lu, ka lu pi, a hel hlak a, ti na, ka kan kun pi lai kan ti. Ka nau hai kun pi pa chu, Pathien thu dinga mi ta han chu, chu dinga bai lo. Chu ta, i thu thu man Pathien thu han suk pek pek hlak a tia. Keima an pa chu ni lovin, Pathien thu ding keima an Pathienin a thu mamaw tia kan pen khat ning kan thei ding. Chu chu a mi petu ma ka lawmthu ka hril sawk a kan ti chu, vawiin chu hman kan kan sien la. Le, hi lai program hmang dinga, Presbytery, a mi ang lut ti dan tai, kan ti a mi ang lut ti a, pa kan ni lai lam chu. Ringna le huoisenhai mi hmun. Vawisun hin rawngbawltu poimaw tak el lai hin. Hi quarter a mi ding rawngbawltu Presbytery dingin. Presbytery aiawin, kei le, Tuikuk Robert te ta, ta nge ti, a mi ro ta, kan hung phak a. Chu rawngbawltu tak a ni ti kha an thei ta. Chun rawngbawltu an ti hi mi pahin, a hung le na. Kohranhai, kohran upa khawm rawngbawl poimaw tak ei ni ve. Hi kohran an tam ang, an tlawm ang, kohranhai po po kha eini te dan kha ta. An ṭhat le an sie, an ṭhat le an ṭhat naw. Iengkimhai po kha eini a hin an bawm a nih. Chu chau chu ni naw, chuong neka ni am an ti ding, pastor hai an ni bawk a, rawngbawl chu poimaw tak chu. Hi vawiin a ni pastor hung thei naw a. Rawngbawl poimaw tak a ni bawk, program kan hau ni ka ta. Ei hang poimaw chu ni naw a. Presbytery kan chu ni ta, poimaw le a nih. Today, pastor hai kan rawngbawl chu poimaw tak a ni ti hai a nih. Ta, chuonghai chu ni deu deu. Rawngbawltuhai ni, chuonghai chun ringna mi huoisenhai, enkawltuhai, iemani zat, Pathien pek ang kha, vawisun program a ni lai hun nuom a. Vawisun hin chuong pathum ei hai chau chu rawngbawltu ni chu ni naw a. Rawngbawltu ni bawk an ti kha kohran chu ngaituo ding. Ngaituona lo sin ti pang nuom a, ko upa ei ni naw, ko khawm ei ni naw. Pastor khawm ei ni naw a, chu rawngbawltu ni naw a, Krista ai palai kan ti kha. Nung ren ti lo, ni lo ko sa, ei lo ka sa, ni lo ka sa, ni lo se. Pathien thu ni hmangai ta ni ti. Hebrai hi an kuma chu Paula hin bung 13-na. Chang 5 chu te chu nang te nang ngai ta ngai ti. Pathien hmaa kunin Pathien thu thienghlim hi lo ngai ta ngai ti. In lungril zie chu tangka ngaina ni naw ni raw se. In thil leisinhai chu lungawi ro. Ama ngei iengtik khawm tla tam naw phawt ka ti che a. Maksan ngai naw, maksan ngai naw bawk ka ti che a, ti si a. Chuongchun hawng takin Lalpa chu ka ṭhuoitu a nih, ti naw ning. Mi thiem ni ngam, mi law thiem ta ei ti ka nih. In hotu Pathien thu lo hriltuhai cheu chu unla, an umdana thu chu ngaituoin an umdan ro. Isu Krista chu zani le vawisun le kumkhuo khawmin a pangngai rawp a nih. Lalpa Pathien thu thienghlim malsawm raw se. Amen. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina ni ṭawngṭai ding. Ei hringna ei thlarau khawvela hman lo ti hi ei chieng kan hmu pek pek a, ta dingin. Ṭhenkhatin thuktirna dik naw a ding, hieng ang hi thuktirna a um hlak a. Hi Bible hi hmai khawmin an lo hlak a. Lal Isu Krista hi za za hi an dam. Hi a pawm dan dan, thuktirna dan a lo hlak a. Amiruokchu thuktirna hai chu a dik naw a nih. Lal Isu Krista hi za za hi mana za za hi a ni bawk a nih. Chuong ang bawk chun Lal Isu Krista a hungna san le a thilthaw tak le a thilthaw an ka ringtuhai Kristien an ringna chu einihai khawvela hi mi ni a, za za hi mi ni. Amiruokchu Isu a thlarau hmu chu za za Pathien nau a ni ding a nih. Chutaka chu ringtuhai hin tam tak chu ei pe thei naw a, ringna naw chu pe thei naw a. Chuong ringna nei a petuhai chanchin vawiin ni ding a nih. Chule vawiin ni khawm ngaituo ngai ta. Tam tak tulai ringtu, hruoitu ei tihai, hotu ei tihai, khuo le kohran le Presbytery le kum khawma ei khanpui thei naw. Annawleh buoina suklohnahai ti hi am an ti hi in ngaituo hlak am? Keima te ngaituona an pek khat chu. Buoina suk chu, kohran inṭhenna, annawleh buoina committee hmuna insung kha le chu theinahai, lo theinahai hi. Mani diklona a Pathien tieng panga Lalpa mi ko sukna, mihriem a roreltu le a thawtu kha, a kohran upa amanih, member amanih, annawleh pastor amanih, a ti ko amanih khawm lo ni inla. Chuong chu thlarau kan pe ni lo. Amiruokchu ei chenna khawvela um a ni le, za za, kan ti zing a nih. Amiruokchu Isu a thlarau khan an control pha chu. Mihriem ngaidan kha, keima dan le keima thu ngai fe raw se, in en dik raw se, chuong chu ni lem raw se ti ngaidan kha a pe tu a ni chu. Chuong dam chu, Lal Isu Krista khawvela a hung san le, Lal Isu Krista ngei pe vai ti, za za, mihriem za za, Pathien a nina kha ama en lo ti tak ei ko ni. Viral no, Rajib Bakhan. Hung ding maw je. Good Friday ni le. Ni.